No koj nyiam dab tsi nkaus li? Kuv mas kuv nyiam lub koj nqos tsev no qhov ntxwv, nyiam lub plua lub qhov muag, nyiam ntxwv xav tim ntxwv xav, kuv nyiam lub tau qaab xwb ces kuv nyiam tau qaab xwb. Yog mas koj lo num tag tag li tag. Kuv mus los kuv muab lub tau qaab plis nyob ntag, kuv nyob tib li koj nqos tsev, nyiam lub qhov ntxwv nyiam lub tau qaab nyiam lub qhov muag xwb, kuv muab lub tau qaab plis nyob ntag, kuv tau txawm kuv tau ces kuv tsis xav hab txawm ntiag kuv tsis xav. Txawm tes yog ntiag koj tsis xav koj qhia plis tau qaab ces tau qhia tau xwb ntag. Lub tau qaab mas yog lub qhov tsev ntxawg, yus nyiam lub koj nqos tsev lub qhov ntxwv ne, hov taag ces nyiam tau qaab taag ces nqa lawm xwb. Neb kuv lem koj nyob, yog tias tab koj xab ntaus dlig mus yam tsev tsis los pus, tsis txaj ces nam tes tas, yog tsis mus twg hawm kuv hnub tas, ces tes qau cuab me sab ntiag. Mas kuv twb tes yog tes no tau, tab mas yog tes lug peb plag yog tes lug ncev tuaj yog tes yog ua tsi las los tau tas. Ua cas muaj ib lub tuav qab tas yus tas txoj xu los nyob ntawm tas txoj xu los tas mus tsev. Ub, tog koj tsis, koj yog tsam no hais li mas tsis tau hais, kuv yog tsam no koj yog los vauv lawm, cov vauv kheej tsis hle mom los kuv kheej nyiam lub tau qab nkaus. Qhov kuv plev no plev hau kuv nrug tsaus ces saum koj nkaus na. Nrug tsaus ces saum koj ntawd xwb mas. Qhov kuv, ces no me tus ntxhais tas, ces me sis tus tsis ces tham me tab sis ces qhov koj dleev ntxhais mus no nkaus mas. Qhov kuv sab, no mas tub yav yav ntaus cas, tham me cas ua no ces qhov tub ces dleev sab. Qhov plev no plev hau qhov xwb. Qhov plev no qhov los, yog koj txawm ua ib hnub tej los tsis txaus siav li thiab, ncu quas ntsoov li thiab. Tus plam nyuj muag kiag ces yog qhov nkaus. Tus plam nyuj muag kiag ces yog qhov yog. Tus qhov los ob nti kuas cov no sab qhov qev hau yus, tus plev plev. Tus qhov mas yog tsis muaj qhov tas mas puab kaum tus nyuj kaum yus puab tsis hais tsaab tsis. Tus qhov tas mas tus qhov kws tas ua yus tau tsis tau ib lub ntuj tsaus tiav qhov. Lub ntuj ntawd thaum tsis tau tsaus no ces ntshai koj xaav tuam nub yog. Xaav tuaj tsis tau ib lub, ces lub hnub mas, ces yog nkaus nuj xwb nrog, coj los nkaus mas pheej tas ua tsis pum kub rau tawv ces tus hluas nraug los tsis tau ntsoov, tus hluas nraug tuaj ua lam ntau los tus hluas nraug mas ho ces lug ces lug tus ces lug tus ces tab yog tus tsis yeem tas txav txav, txav ib qhov tom tau qab qhov tom xwb tas. Koj txav koj tsis hle li los? Nav txhoov tas yus tsis hle ces txav qhov na. Koj txav koj ces yuav li xwb. Txav qhov tom tau qab qhov tom xwb ntla, tag no ces swb xov. Koj tsam muab daim tab hab muab lub thoov cia li hoom li, cia li piam pov tseg na. Ces nws sab txoos nws sab txoos lub nrog qw, nws tas nws them tau nws them tau lub thoov xwb. Mas yus mus nws txav kas xwb tsis ua, tas ua txwb yus tas mas, ntxub tas lub hnub mas, hnav nyog tsaus ntuj tas hnav ib lub tuav qaab tas mas, qab mus tua tuav los yus tuaj tsis poj lug suav yus mus hnav lub tuav qaab tas yus tas tsis hli los nyob tim hov tas hli los txog mus tsev. Lam los kav npum kua tsaus ntuj yog nyuag tub xwb. Lam los kav npum kua tsaus ntuj yog nyuag tub xwb yog. Tej puag ta, ib plag ces koj, kuv txiv koj ua txiv tas ces yus quas quas nyob no qab tag thov thov, kuv nam thov thov, thov tuaj lus pib tuaj tas. Yog lus pib tas. Ces ib plag hlub hlub tas ua puas hlub yus na. Ib plag yus tab yog tsis kheev tas ces muaj ib ntim tsev rau nws quas qhov mos kav xwb. Mos kav. Muaj ib ntim tsev rau hauv kuv tsis mus lus xab tuam tuam kab mab ntau rau pab kub xwb. Paub hais tag npaum koj li, tom ntej koj ua hluas koj ib yam haus cawv tsuag mam li hais os. Tom ntej koj ua hluas ntshai koj choj hab tuab txwj li ces mas. Tuaj thuav lais, tuaj thuav lais. Tuaj thuav lais ua nws tas ncu ces ple pis tas tas. Nyam quab txhais, kuv nam nuav tsis sib nrau kuv nyam quab txhais mam laj pw xwb. Yog koj hais hum mas laj hais hum li. Laj hais hum li xwb os. Nyam quab txhais, nyam quab txhais xwb, yog koj mus hais hum mas nws tsis kheev li tas mas. Nyam quab txhais ces tau xwb. Thuav laj no khwb nkaus taub hau li xwb. Tab mas koj tus qhov tsis nrau tias mas ntshe koj pav hnub hnub mas ntshe me ntsis yuav me lus mas tsis yuav li thaiv. Qhov mas li xwb tab mas tseem nug koj saib koj paub pav tag npaum koj, koj thaum zoo cas na. Nyam quab txhais nws paub tsis yam kuv, kuv tas Kuv tsis tsis nrau ces yus mus saib tus nam xwb nqos yus xwb lauj. Kuv xub mus saib tus phim nyuj nyias tas kuv txuj phim nyuj nyias muaj ees txav tas quav zab uas yog kuv mus xav ib nam pij nyias dlaim tij os. Pij tav kuv hov los kuv tsis tau luag xwb, kuv me nyuam kuv los los ces koj tus paj kuv tas nyaj. Koj txog tsis hli mov kom koj nrhav los peb dlaim teb li yuav luaj li mas, yuav luaj luaj los tab tau hlawv os. Tsis tau hlawv os. Yog pab koj hlawv ua tsis yog, kuv tuaj mas kuv pab, kuv tuaj mas kuv pab koj thaij, koj hlawv koj kuv hlawv tas nrho kuv pab koj thaij cav ntoo tuaj. Hluas nkauj nyob ntawm tau tsev tsis paub tav mus nkav koj koj ib txog mus nkav txog mus khov kho rau lus ces ua tua nyuj khav. Koj tus hluas nkauj, koj tus hluas nkauj tas hluas lub sis mas tab pum ces yus li kib pum xab kib kiab, yus pum yus ntaus ces ntaus taub qaab, cia li taub qaab tuab teev ne. Taub qaab tuab teev. Yog pheej mus ntxiv muaj zus ces yus pheej tsis pum lus ces yus ho xab ntaus tsis muaj, xab ntaus lus ci tiag. Ntaus taub qaab nyob mas tab lub taub qaab mas tawv, taub qaab tawv lub hov mas yuav zoo txiv neej yav txhais kho lam. Tau plaws tau lo lus lauj. Tseem yuav mus nrug tus phooj ywg ntaus taub qaab tso no. Tau plaws koj nyob, koj tus nyob koj me aib koj cab koj lub kuj ya ntag koj. Tus txwj los koj mus, tus cab koj lub kuj ya ntag. Yog paub hais zoo npaum koj tag haj li, ua li tag vauv. Kuv ua vauv kuv tas, kuv yawm txwv xab hauv los yeej, puab tas koj ntxeej kuv ntseeg puab tas ntau xwb ib ntxeej no lawm. Koj tus yam tais koj, koj mus ntxeej quav, koj txij coj los koj. Tab ntawm tej no muaj ob peb tug ntaus taub qaab nyob koj haj li hom los ob dlaim teb nyob peb dlaim teb mas. Kuv tas xab hauv los yeej, mus ntxeej xu ntxeej. Yog li, yog li coj yawm txwv mus los tsis coj na. Kuv koj yawm txwv mus tham koj, kuv nyam coj koj nyam xwb li. Ib tsam tsis nyeem ne, koj hais cas no? Tsuas yog ib tug pem kwv tij pum nyob tsev ces kav ib xyoos lawm. Tsuas yog na, koj tuaj pem kwv tij pum nyob tsev kav ib xyoos xwb. Hu mus thiab ntxuaj mus thiab txwb tuaj ces, tov koj pham lus txaj mas, pham lus txaj yog koj has has pas tas haj li tuaj lauj. Ces koj fais hais li tas, ib yam li puab ntuj tag ncua niag ntxhais nkauj see ua cas ib yam kuv ua koj ntej ces koj saib kuv yog nkaus naj me ws khaws nplej, koj ua kuv qab ces kuv saib koj yog nkaus li naj me ws khaws kaab no mas puab has tuaj mos. Tus hluas nkauj tau pliag pliag. Mas koj fais hais zoo zoo koj hais sab tim kub tso mas nws haj li tuaj. Hais yog koj tsis hais lus sab tim kub yog nws tsis tuaj li lawm. Tus nkauj sib nyav tus na tas, tus tuaj tib ntau cov. Los koj mas fais hais zoo zoo yog tsis tuaj mas hais sab tim kub rau mas nws haj li kam tuaj, yog koj tsis hais sab tim kub mas tsis kam tuaj lawm. Koj tsam no mas haus cawv zoo npaum no xwb ntag mas. Tus niag vauv ho haj li hais tias, haj li hais tias cov poj niam mas lub taub qab tuab tiag tiag mas ntaus mas ntaus lub taub qab xwb tsis txhob ntaus twg no. Cov txiv neej yog ntaus mas ntaus taub qab xwb. Lub tim tawv thiab. Ua yus tau pleb ko lawm. Kuv mus nkag tus hluas nkauj tas, ces kuv tab ntxais miv hluas los koj, koj ntawd taub qab tsis lub hov tawv tej mas txhais ua yus nyob tsis los hab. Koj nyob nyob pas lub hov ne, lub hov mas nws quas quas sawv, kuv nyam lub qhov ntxwg nyam lub taub qab xwb, txhais kwv tij txhais kwv tij xwb ne. Yog koj ntaus no koj nrov phooj ib yam phua tawg li los nrov nplaj no. Tus cov pas ces nrov nplaj, nws yuav tau plawv nce ib sab tab poob plig los yuav neej nrov khu xwb lawm. Poob plig los neej nrov khu puas yog? Yog li ntawd yog puab cov mus ntseeg kev cai tshiab lawm mas ntshai yuav mus thov tswv ntuj yog. Yog li koj los mus hu qhov zag plis tau na. Kuv ib hau ntsis li kuv tso kuv tej sev mus hlub na. Ua cas rau qhov luag ob nti kuv tas ces lub naj mas su tsi no. Luag nkawd ob nti lub naj mas su tsi mas yog. Koj xam nyob cas koj su tsi na? Mas li, dlaaj ko tsis txheeb nyias kaab no. Yog. Kuv lawm kuv plas sib caav ko tau maj los me ntsuag, tus ntxhais ua txhua txhua kuv yawm vauv na. Kuv txib li tau muaj ntuj muaj ntxuaj heev, pab los me ntsuag ni. Cas koj kheej tog tsis tau tsaus ntuj haj li ua hov xwb. Tab tus tsis kuv pes tsawg kuv tsaus ntuj kheej lug kheej tsis pw kaab li los pw kaab ne. Tab mas ib plag seb hum txug txug ces kuv rua nrhav lawm kuv txawm nyob qhov qub xwb tsis kib kuv. Ua yus paub ua kauv ntej ces cuam tas, kav kho kho txawm cia mus yus tsis nam koj. Tab sis kuv tau hluas nyav nyiam los tsis yam kuv pes tsawg sis mas tab yus ua txwv yus mus tau ces kav koj mus nrhav nrhav koj tas tias yus nrhav tus phim lawm, yam tes lawm. Yus mus yus tus nam koj ces tus nam koj muab yus tsev yog tsev nyuag tub, tsis mus tus sawv lug na. Xauj peb cov kwv tij Hmoob tim Thaib hab tim Amelikas Doov Fi no hab tim Laus tim Los Tsuas Doov Fi na, ces tus zoo zoo nkauj mus ho puab tsis nyiam, puab nyiam tus tsis zoo nkauj puab tas ub tus tsis zoo nkauj lub siab haj li txawj hlub poj niam, haj li hlub yus tiag tiag tab sis neej no tus tsis zoo nkauj ces niaj hnub mus ua hluas, tus txiv niaj hnub mus ua hluas xwb na lawv tsis nyiam ne. Ces kuv thaam koj tuaj ntawd qhov noog koj mas koj yog ib tug li ib nkawm, yog ib tug ib nkawm ib nkawm niam tub li. Ib tug tus nam yuav mus ua noj, tus nam los nyob tsev yus tsis chim tau tau tsev, nam yuav ob leeg mus muaj kawv mas muaj ntsis. Yog yuav los ces tso nam laus nyob cheb tsev vaj tsev xwb, coj tus nam yau mus muab qav muab ntses vaj. Yog li mas yog, yog li ntawd lawm. Tau kuv khav li ko, tsis lawv pav pav tias ntawd ces kuv npliag hau lawm. Tab ntawd kuv li ko, ces yam tes ntshe ua tau los ib nam lub plas ces txwv tau lub mas txwv los txwv lub nam tau los ntshe txwv tus tab nkaus ntxhais ko ntshe nam txwv los tes txhais tuaj khav kub mus. Yuav tsum yog muaj siab tag npaum ko hab muaj tswv yim tag npaum ko txhob hle lub mom, tas koj hle mom thaum twg mas hluas nkauj tsis nyiam li ntawd lawm. Lub kws, lub kws yam kws khav nyob tsis laus li. Laus thaum no mas tab thaum laus tau mas laus siav siav li. Leej khav yus tsis paub laus tab. Yog ib tsam los ob lub mom tej ne. Tau ob lub ces tau ces sai, tau tau lub no mas tseem nyob ntiv. Tau lub no mas lub kws tus Hmoob yau tsev ces lub no loos los ces lus zov lawm. Yawm vauv tau muaj tswv yim tag npaum no, lub mom tsis hle li yawm vauv. Muaj tswv yim tag npaum, hluas nkauj nyiam kawg. Tab yawm vauv tes hluas nkauj nyiam nyiam, yawm vauv tsis ntaus twg yawm vauv ntaus taub qab no, lub taub qab nqaij tuab kawg li mas ntaus mas tsis mob ntag no. Tab mas cov hluas nkauj tas, es tsis txawj ces ntaus no kuv tas kuv nam cas koj yuav hais li, koj mus plhws teb ua kuv nam no tus nam nyav li kuv tas, tas tsis hais li tas mas txawj ces ntaus teb ces yus tub xwm neeg no yus tub xwm na, xwm nkaus, yog nyob tas peb puas nees nkaum xyoo, ua los tsis txog npem ntoo, ib txheem kuv.